Ale, nou pe get azordi lor mensuration, sirtou net. Net of a 3D shape. Ena plizier bann shape ki nou pou bizin konn so net, par exanp, cube, cuboid, cylinder and prism. Nou bizin konn sa bann shape la, zot net. Ki ete sa net? Net, li tou sinpleman si mo ena mo object, mo ouver li. Par exanp, ena sa bwat la, ki nou apel enn cube, e kan mo ouver bwat la, e kouma enn bwat karton, kan mo ouver li, be ki bann shape ki mo gagne? Piski nou deza kone ki cube, ki ete sa, cube is made up of six identical squares, ena sis kare ki parey. Alor, lerla, kan mo ouver li, mo gagn six sides ki mo form enn net. E fer atansion, pa desinn rectangle la kouma nou anvi, bann shape la, pa desinn li kouma nou anvi. Nou bizin met li dan form la, me kouma pou trouve osi ki si mo ena zis enn cube, li kapav osi vinn dan sa bann form la. Si bizin fer so net. Se mo kapav kas li dan tou sa la. Parski sa bann shape ki ena la, an zonn la, si mo ferm li bien, li vinn enn bwat mem, li ferme tou. Me selman nou pa neseser konn tou sa zistwar la, nou konn zis sa premie parti la, li pou ase sinp. Savedir ou desinn kat kare, apre de kare, enn lao, enn anba. Anywhere, nou kapav met li mem la, kare la. Nou kapav like la, ninport kot sa li kapav ete, oubien enn lao ek enn anba. Alor, sa se net of a square. Nek nou bizin rapel. Fer koumadir dan mo desin, parski nou, we will be asked to draw the net of a shape. Si mo ena enn cube, apre li dir mwa desinn so net, li dir mwa sa longer la 3, be lerla, parski enn cube, savedir tou longer ki ena dan sa net la, tou bann shape ki pou ena, partou so longer bizin 3. So length pou 3, so width pou 3, so height pou 3, tou zafer partou bizin nimero 3. Parski li enn cube. Korek? Partou nimero 3. Nou al get pou enn cuboid. La, li sanz enn tipe, cuboid. Ann desann li enn tipe. Enn cuboid ki arive li, enn cuboid, it is, ki ete sa, anfet, enn cuboid? Enn cuboid, se enn bwat mem, selman made up of rectangles. Ena three pairs of rectangles dan enn cuboid. Premie rectangle, se seki ena par devan. Me seki ena par devan la, li pou trouv osi alaryer net. Si li ti fer li transparan, nou trouve ki sa rectangle ki ena par devan, alaryer osi, li parey. Apre ki nou ena, nou ena rectangle ki forme anba. E sa rectangle ki anba la, li parey kouma rectangle ki lao. E mem afer, nou ena enn dernie tip de rectangle ki akote, sur le kote, me li parey kouma rectangle ki ena dan kote par isi. Alor, it is made up of three types of rectangles. Alor, si mo ena pou fer so net pou sa cuboid la, li inpe parey kouma pou, kan mo fer pou cube, sof ki bann longer la pou diferan aster. Laba, si mo ti ena enn nimero 3, partou vinn nimero 3. Isi, non. Isi, nou bizin get bien ki bann shape, kot sa li ete. Nou pran lexanp, nou sey fer li lor lamem la. Si mo ena, par exanp, hein, dizon sa mo ena, ale, nou met nimero 3 mem, nimero 3, nimero 7, e dizon sa nimero 4. Mo pou ena zis trwa kalite longer dan cube. Enn apel length, enn apel width, enn apel height. Samem, kan nou fer volume, nou apel sa LBH. Nou apel sa trwa. Ena trwa kalite sif, trwa diferan dimansion ki pou ena dan cube. Ena fwa kapav de parey ladan, me selman nou pou kont li as three different numbers. Alor, sa trwa sif la ki pou repete inpe partou. Bon, nou kapav trouve ki sa long la, li al partou li. Tou pou ena li, sa bann long la pou nimero 7. Aster ki bann longer ankor ena? Dizon nou pran sa isi la, nimero 4. Alor, nimero 4 si pou ena li ase partou. Rectangle la, dizon sa nimero 4. E sa osi pou nimero 4 mem. Ale, la bann leres sa, nou pou ena li nimero 4 mem. Nimero 4, atann la, hein. Nimero 4, nimero 4. Enn zafer nou fer atansion, kan li pe met sa bann nimero la, sa, li pou touletan parey kouma sannla. Kifer? Parski kan li pe ferme, li pou zwenn lor li. Ou konpran? Kan ferme, sa pou zwenn lor li. Lerla dernie, seki reste, sa lot shape la, donk nou met enn lot kouler li. Sannla pou nimero 3. Alor, nimero 3, nimero 3 ek 3. Li pou dan dernie rectangle la, parski sa pou form so top. Ou trouve ki li ekrir tou ladan. Ena bottom, apre ena top. Me bottom ek top, zot parey. Alor, bottom la, so rectangle ti 7, 3. La, mo highlight ankor pou trouv li bien. Gete 7, 3, rectangle at the bottom, 7, 3. Me rectangle at the top osi pou 7, 3 mem. Nou dir la, ena three pairs of rectangles. Alor, just make sure sa ti bout la. Parski ena bann zelev enn tipe confused, pa kone kot nimero 3 ale kan fini ouver. E nek rapel, kot sa ki bottom, e si mo ena enn bottom, bizin enn top. E sirtou, si ou met enn rectangle enn plas, sirtou kouma back ek front la, me akote ar li bizin parey, parey. Si ena nimero 4 la, akote oblize nimero 4. Korek, sa tre inportan, parski sa de seki pou ena akote la, pou apel sa so left ek so right, dan so bann sides akote. Sa, se pou enn net of a cuboid. Zis swiv la, pena kopie. Net of a cylinder. Net. Net vedir, nou redir ankor enn fwa, net vedir kan nou ouver li, ki shape nou gagne, ki bann shape ki ena. Enn cylinder ki ete sa, dan enn cylinder, ena de circle, apre ena enn zafer ki nou apel enn curved surface. Curved surface sa, kan nou ouver li, li vinn enn rectangle. Same true. Apre nou pou ena nou bann circle laba. Sa. Li enpe rar, li pou demann nou pou desinn li. Me laplipar ditan, li kapav nek met desin net la, apre dir ou, be what shape sa? Me kouma nou trouv circle ladan, fini kone ki se enn cylinder. Korek, enn cylinder. Li tousel, ou trouve ki ena circle ladan. Li tousel ki ena circle. Bann leres, tou ena swa rectangle, swa triangle mem, swa squares. Ale, dernie tip de prism ki nou ena, aster, sorry, dernie tip de net ki kapav ena, se enn prism. Bon, isi, se enn triangular prism. Prism limem, nou ti get enn pe kestion. Prism limem ki ete sa, se enn shape kot ena enn cross section ladan. Cross section vedir, atann nou fer so desin, cross section vedir, si mo ena enn plas, you go through the shape, li res parey, koumansman ziska lafin, parey mem. Ou trouve ki la, koumansman, se enn triangle, e ariv omilie, li res mem grander triangle, li pa, kouma dir, kouma omilie, li retresi, non, nie. Kan ariv ziska lafin, li gagn mem grander triangle. Lerla, nou apel sa enn prism. Bon, isi, se enn triangular prism, nou kapav ena diferan shape, kouma nou deza ena osi enn prism ki dan form enn trapezium. E koumsa, apre ou trouv li extend li, ena de lot kote. Dimansion la sipoze parey la, ena de lot kote, sa se enn prism. Kifer? Parski kan mo desinn sa alaryer, mo gagn enn trapezium mem. Alor, par devan trapezium, e alaryer osi se enn trapezium, me savedir mo apel sa enn prism. Prism. Ale, aster pou prism la osi, ena so bann net. Savedir kan mo ouver li, mo pou gagn bann diferan sides. Alor, so bann sides, kouma dan desin, mete ase kler, pou sa triangular prism la, nou trouve ki ena enn triangle par devan, enn triangle alaryer. Get bien, nimero 3 anba, nimero 3 pou laba. Alor, kan li desinn so bann rectangle, kot nimero 3, li met so triangle. Li pa kapav met li kot li anvi aster. Swa li ti kapav met li kot nimero 5 la, be la, li vinn enn lot kalite triangle. Sa mem tou. Li pa tro konplike la. Nek bien kot right angle ete. Pli fasil la. Get kot right angle. Right angle kot 3 ek 4, be savedir kot nimero 3 ou desine, apre nimero 4 pran enpe long. Lerla so bann rectangle parey, bon, longest side ladan se nimero 8. Alor, si mo ranpli so bann sides partou, ki bann sides nou ena? Longest side, nimero 8. Ale, mo desinn mo triangle 3, 4. Pa bliye, si sa nimero 4, me kan li ferme sa bwat la, li pou form part, li pou tom ladan. Savedir sa la osi vinn nimero 4 la. Aster parski rectangle sa, anba mem zafer. Isi, nimero 5, kan li pou ferme, lor ki li pou al tonbe, li pou tom isi. Alor, sa osi nimero 5. Mem afer, lao nimero 5, be anba nimero 5. Alor, sa, se enn net pou enn triangular prism. Kestion lexame, ki bann zafer kapav demande, li kapav swa fini met net la, apre li dir ou, be identify ki shape sa. Apre kalkil so area, swa li met zis net, apre li dir kalkil total surface area, swa li donn ou enn prism, li met enn graf akote, apre li dir draw the net. Lerla ou bizin mezire, si par exanp li dir 8, be bizin mezir 8 kare. Lerla bizin fer atansion bien ek sa, mezir tou bann longer ki sipoze ena, mezir li bien, desinn li bien. Ale, sa, mo pou